Yoo, assalamu alaikum. N ko a ye Kamara Bah la platform to, m be moo bee kontoŋ na ali too la niŋ ali kontoŋo la. Ŋa a miira ali ka m moyi le kodi. N ko a ye Honorable Demba L Jaune, m be i kontoŋ na baake. Jammeh, m be i kontoŋ na baake. It's good that ko n naata doroŋ very short fonko, m be dookuu dulaalu to teŋ, waatoo ti jee koteke, I have only about 25 minutes to start work. Bari ɲiŋ is very important. Biriŋ ŋa a moyi, ŋa m miira n faŋo le la. I think about myself. Because niŋ i ye a je I think about myself, baawo ŋa m miira le, Gambia ye struggle, ye struggle, Gambia be ɲaamiŋ, i ye taa fo i ye kenoo saŋ noo, i ye buŋo loo jee, i ye sawuŋ jee, i ye naa jee, i ye fintindi i la koridaa kono, i ye bundaa soroŋ. Bari wo maŋ a tinnandi la miŋ ye kenoo claim, a maŋ right soto ka a la kenoo claim. Bari saayiŋ, nte lafita miŋ fo la Gambiyankoolu ye, 2021 electiono miŋ tambita, presidential electiono, moo jelu le ye karitewo taa, i ye a fayi patiyo ye, patiyo miŋ ye a loŋ ko hani manifesto a maŋ a fo ali ye. Anduŋ wolu ko i lafita ka Gambia le mara. Bari i maŋ manifesto faŋo fo ali ye, itelu be alitelu mara la ɲaamiŋ. Gambia, ali ŋa ɲoo koŋo bula de. Moolu minnu la koridaa be fo Daaru Busumbaa la loŋ baŋ, Musu Keba Drammeh diŋo, Sarata Drammeh, a ye koridaa miŋ claim, more than 20 people, i ko i ye i fintindi koridaa ɲiŋ kono. M maŋ a fo ko Musu Keba Drammeh la koridaa nte, m maŋ a fo Sarata Drammeh la koridaa nte. Because I have no evidence ka a fo ko fo wo le taa mu fo a taa nte. M maŋ wo loŋ. Bari miŋ mu problemoo ti jaŋ, muŋ tuma le wo koridaa sotota, alikaali jumaa le ye wo koridaalu la stampoo dii, puru ka wo koridaalu ka a yitandi ko ɲiŋ koridaalu waafuta le? Bii niŋ Justice Department, i la Sheriff Department, wolu ye poliisoolu kii jee, paaraalu kii jee, puru i ye wolu fintindi, i ye bundaalu soroŋ. I ko wo maariilu ye finti. Mansakundaa maŋ dulaa soto noo wo koridaa tiyo le kete ka i landi jee, fo i ko ali finti, wolu ye loo koridaa bundaa. Ali i miira jaŋ de. Ŋa ɲiŋ fo ali ye jaŋ ne. UDP ye ali issue jaŋ, i ye five point agenda le fo ali ye. I loota i ye a fo ali ye ko, i ko ntelu UDP de, kene problemoo miŋ bee be Gambia niŋ n naata, m be land reform le ke la, ali maŋ soŋ ne danku la. M believe-ta ɲiŋ na le ko, karitewo fayita UDP ye le. Nte de, niŋ a diyaata moo wo moo ye Gambia, i ye a fo ko Adama Barrow le winta, NPP le winta. It's up to them. Bari nte ŋa a loŋ ko, karitewo de moolu ye miŋ fayi Gambia, nte maŋ a miira wo kontita. M maŋ a miira fanaŋ i ye a fayi miŋ ye a diita wo la. M maŋ believe wo la. So nte karte fayilaalu blame la. Bari m be miŋ fo la Gambiyankoolu ye jaŋ, n ka karte fayidoo le bayindi 2026. Niŋ ŋa ɲiŋ fo ali ye, ali si a fo ko, bari 2026 maŋ sii foloo. Gambia, ali sii ali ye i miira. These are poor people. Minnu ye a loŋ ko i ye i bondi i la koridaa to. I ko doolu faŋo maŋ taadulaa soto. Imagine, ɲiŋ samaa kono. Hani a maŋ ke samaa faŋo kono ti. Ite ye struggle i la life bee, i ye kenoo saŋ. Musu Keba Drammeh la family, this Sarata Drammeh, a be nuŋ jee le biriŋ i be buŋo loo la. Fo a taata nuŋ kiitiyo la le baŋ ka a yitandi ko ɲiŋ kenoolu mu n taa le ti. I ye batu fo moolu ye buŋo loo jee. I ye dimbaayaalu, i diŋolu wuluuta jee. I naata i ye wolu fintindi bii, i ko i taa. Bari mansakundaa fanaŋ maŋ dulaa soto i ye, i maŋ i samba hoteloo to, i maŋ i samba dulaa to miŋ ye a loŋ ko wolu be safe la jee. Anduŋ niŋ mansakundaa ko i be Gambiyankoolu le ye jee. Gambiyankoolu, ali i miira de. M be kuma kiliŋ fo la ali ye jaŋ. Adama Barrow mu kene waafulaa le ti. A ka kene waafoo le ke noo. Land dealer loŋ a ti. Bii Adama la presidentyaa kono, aniŋ wo niŋ bii teema, Adama ye kene jelu le soto Gambia? A fo a ye finti a ye tooɲaa fo moolu ye, a ye i kali Alkuraanoo la. Kene jelu le be a bulu Gambia, a maŋ miŋ soto noo biriŋ a maŋ ke president ti? Moo jelu le be Adama la mansakundaa, minnu ye a loŋ ko i maŋ kene soto? Hani i ka NPP support, i ka kenoolu kuntu i ye. Wala na Aba Saɲaŋ, Musa Dramé, moo wo moo keta Adama Barrow la land minister ti, Wallahi, luŋ be sii la, ali be tooɲaa fo la Gambiyankoolu ye le. Niŋ i ye a noo, alitelu NPP moo fuuriŋolu minnu ye a loŋ ko ali barakoo maŋ ke noo sii noo ali faŋ na, fo Gambia, fo i ka a fo ko, i ka minista kumandi ka a fo a ye ko kenoo dii moo kaari la, a ka kenoo kuntaa ka a dii ali la. N be Yakumba Jaiteh tentu la, n be a jayi la. A ye balafaa miŋ soto, puru ka ɲiŋ fuwaaroolu ka taa ka i represent at court. Lawyer Yakumba Jaiteh, bravo. This is all about UDP. Niŋ ŋa ɲiŋ fo i be a fo la, UDP nkoo le mu, wo le ye a tinna a be UDP promote la. UDP is there for the poor Gambian people. Wo le ye ntelu bulandi UDP nooma. Tooɲaa le be i bulu. Nte maŋ ke toolee ti de. Ali n juubee kuu ke, fo ali be tooleeyaa suutee la nte bala le baŋ? Nte maŋ a bula UDP noo kaŋ just to clap for them. No. Ŋa i la kuwolu le juubee, ŋa i la kuwolu koroosi, ŋa i la leadership juubee, ŋa a je ko moo wasariŋolu le mu i ti, tooɲaa moolu le mu i ti. Ali koroosiroo ke bii, UDP nkoolu ye mansakundaa palaasoolu minnu mara, aniŋ n na central government taamaɲaa be ɲaadii le. Ali a joojoo ali faŋo ye. Alitelu minnu ye a loŋ ko ali be Daaru Busuŋ baa la, ali a juubee, ali moo jamaa baalu bee be jee, ali bee ye ali la karitewo fayi NPP le. Ali bee ye ali la karitewo fayi NPP le. A maŋ balaŋ puru ali ye ali la karitewo fayi NPP ye, maybe ali jikita wo le la, ali laata wo le la. Ali laata ko, alitelu believe-ta ko Barrow le be bankoo samba noo la. Bari bii a be koyi la moo bee la. Komi ŋa miŋ fo ali ye, kene jelu le be Barrow bulu bii? Musu Keba Drammeh family, i be semberiŋ muŋ ne la? Muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ case maamandi saayiŋ? I be semberiŋ muŋ ne la? M bee ŋa Barrow je jaŋ ne, biriŋ local government election o, biriŋ a dunta Dipakunda. Jumaalu le be a nooma? Bii jumaalu le ka i saɲoo wulindi Barrow la kuwo la? Minnu ye a loŋ ko bii, wolu le be baluu kaŋ Gambia la, bari i maŋ lafi Gambiyankoolu ye wo kuniŋo soto. Gambiyankoolu, ali ŋa ɲaa yele de. Let us be very much careful. Ɲiŋ na kuwo mu balafaa le ti de. Moolu ye i la koridaa loo, i ye diŋolu doolu wuluu wo koridaa kono. I kana i ka i fintindi. Niŋ i ye a tara faŋ ko biriŋ i ye koridaa saŋ, i samba kiitiyo la wo waatoo, janniŋ i be i la domandiŋo taa la ka koridaa loo, moolu be liifiriŋ daamiŋ for more than 20 years. Thank you, Mr. Jawla. Moolu be liifiriŋ jee more than 20 years. I saw those people crying before the media. Ŋa miira n faŋo le la. Nte niŋ moo ko nte ko, yes, a si ke noo nte, a te nte bulu. Haa, a si ke noo a te nte bulu. A si ke noo a te nte bulu. Bari niŋ a be n bulu, niŋ moo naata i ko i be nte fintindi la n na koridaa kono. Ŋa koridaa, ŋa struggle, ŋa ɲanta n buŋo loo jee. Ŋa n na waakala sansaŋo taa, ŋa n na koridaa sansaŋ. Ŋa taa wuloo kono, ŋa yiri baroolu kuntu, ŋa naa ŋa laaraŋo loo, ŋa pajaasoo loo a kaŋ, ŋa wo le soto. I ko i be nte fintindi la wo kono, nte ŋa taa sii bundaa to. I ko Yaya Menten ne taa mu wo koridaa ti. He? Baa, ali ŋa miira de, the vulnerable people. Ali ŋa miira baake. Adama Barrow, i be laariŋ State House miŋ to, it belongs to every Gambian. I ye ɲinnu, i la beelisoolu minnu taata ɲinnu noo kaŋ, i ye i fintindi i la koridaa kono. Give them a comfort place. Let them go there. Wo le ye a tinna alitelu minnu ka ke victimoolu ti Gambia, ali ɲanta i miira la le de. Wo le ye a tinna UDP la five point agenda miŋ i ye a dii ali la, ali ɲanta ka a lamoyi le. UDP loota le i ye a fo ali ye. I ko, m be land reform ke la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. I ka moo kuŋ kiliŋ je Gambia, kenoo miŋ be a bulu a ka lafi kene 50 sii la. Kenoo miŋ be a bulu a ka lafi kene 50 sii la. Moo doolu be jee, hani one by one i maŋ a soto. Muŋ ne be keriŋ Gambia? Daaru Busumbala la ɲiŋ is an alarm for every Gambian. Ali judgesoolu juubee, ali taa to the judiciary. Ɲiŋ judiciary moolu, ali i juubee, i ye koridaa jelu le soto. Ali i la salarylu juubee, aniŋ i ye koridaalu minnu soto, ali i la koridaalu value. I ka ɲiŋ ne ke, beelisoolu lemu, niŋ i taata, niŋ i ye koridaalu taa moolu bulu, i faŋolu ye kenoo doolu taa jee. This is the stand for UDP. Honorable Yakumba Jaiteh, Alamaa Ala ye i joo. Stand for the vulnerable people. I maŋ a je ali taata lawyer foloo miŋ yaa, wo ko ali ye ko 400,000, ali ko ali maŋ wo soto. Fuwaaroolu minnu be ko nte, i ko nte ko 400,000 joo bii. Fo niŋ Yaya Minteŋ Saaňa wolu ye m maakoyi, i ye GoFundMe ke n ye, Honorable Yaya Minteŋ wolu, i ye GoFundMe ke, nte be wo buu ke la miŋ? Niŋ ali be political partyoo faasaa la, ali i la manifestoolu juubee. Ali fata i kana, n ka ali Adama Barrow moyi le a ye miŋ fo Basse. A ko, muŋ ne ye a tinna alitelu a ka jaakali le, ali ka bula UDP noo kaŋ miŋ na feŋ te wolu bulu. Wolu buka kodi dii noo ali la. Wo ɲoŋ yabaate kumoo, ɲoŋ nendiri kumoo Gambiyanoolu kaŋ. 2016, Adama Barrow maŋ haftaan kendoo faŋo soto a ka miŋ duŋ. Bii wo le ka loo a ka a sisoo konko ali tele ko, n ka kodoo le dii ali la, wo le ye a tinna n ka ali soto. It's an insult to every Gambian. M maŋ a loŋ fo ali ye i lamoyi Adama la wo statementoo la le. This is an insult. Wo le ye a tinna nte ŋa moo wo moo loŋ i ye kartoo fayi Adama Barrow ye, nte ka ite je le ko ite, i la miiroo faŋo maŋ jamfa koteke. Because niŋ Adama ka loo a ka a fo ite ye ko, yes, ali ka a bula wo party doolu nooma, feŋ te i bulu, nte le ka feŋo dii ali la noo, ali naa nte kaŋ. Yes, niŋ karte fayoo siita, a ye dalasi 100 dii ali la, a ye ɲoo tuuraŋ masiŋo dii ali la. Bari niŋ a tambita duŋ, i ye kaleeroolu dii ali la. Saayiŋ, alitelu yaayi kompinoolu minnu ye kaleeroolu dii ali la, ali taa, ali ka ɲoo tabi kaleeroo kono. Because miŋ ka ke kaleeroo kono saayiŋ, moo jelu le ka wo soto? Very few. Ali te i miira la baŋ? Adama la wo statementoo faŋo ɲanta a tinnandi la le, moo wo moo be siiriŋ wo kenoo to, i ɲanta i faŋ juubee la le. Je, fo m be i noo kaŋ feŋo le la. Gambia la feŋo le be ite bulu. Ite ye feŋo bondi muntoo le? Muŋ ne ye a tinna 2016, Adama buka feŋo dii ali la noo? Ali ali faŋ ɲininkaa wo la. 2016, Adama ye taransoo dii jumaalu la puru i ye kartoo fayi coalitionoo ye? Tarans. A maŋ soto. In fact, moolu le ka i la kodoo dii Adama la nuŋ. Risitoolu be moolu bulu le hani saayiŋ de. Risitoolu be moolu bulu le, minnu ka kodoolu kii nuŋ Adama ye. Bii wo Adama le ka a sisoo konkoŋ. A loota ali ɲaatiliŋo la fanaŋ, a ko ali ye ko, nte be ɲiŋ biroolu minnu loo kaŋ, businessmanoolu le ka ɲiŋ biroolu loo nte ye. Ali tuloo be wo bee la. Gambia, ntelu ka miira ɲaadii le? Why can't ntelu te ke la noo patriotic citizens ti? Muŋ ne ye a tinna ntelu te ke la noo patriotic citizens ti? Fo ntelu la presidentolu ɲanta ka kodoo le dii ntelu la ŋa i faasaa? Fo i ɲanta ka kodoo le dii moolu la baŋ ŋa i faasaa? N ko, moo niŋ feŋ maŋ wuluu. Moo niŋ feŋ maŋ wuluu de. Ali ŋa n hakkiloolu tu baake. Adama is a land dealer. Adama is a land dealer. Adama bii kenoo jelu le be a bulu Gambia? Wo Keebaa Madi Bojang wolu, aniŋ wolu ye kuwo miŋ bee laa kombo kaŋ, ŋa a loŋ ne. Bari n ka a fo ali ye le, n ko ali ye kayitoolu be laariŋ ne, i be maaboriŋ de. Niŋ Adama bota jee luŋ wo luŋ, moo te ɲapi la moo kaŋ de luwantaŋyaa kaŋ, hani, tooɲaa le be taama la. Ali m bee ŋa miira ɲiŋ moolu la, minnu be Daaru Busumbaa la. N ko, hotel owners, ali ɲiŋ moolu la life save. Ali loo ɲiŋ moolu ye. Gambia, minnu ye feŋ soto, ali loo ɲiŋ moolu ye. Moolu ye i faasaa. I maŋ ɲaŋ na ɲinnu bondi la i la korodaalu kono wo ɲaama de. Muŋ ne ye a tinna Musu Keebaa Daraame la family ye i batu fo ɲinnu ye korodaa loo? Have they ever been to the court puru ka a yitandi ko ɲinnu maŋ ɲaŋ na ɲiŋ korodaa loo la, i ɲanta bo la jee le? Niŋ i ye a tara ko i fanaalu i tawuta le i ye kenoo saŋ, anduŋ i ye a loŋ ko kenoo mu moo le taa ti. Niŋ ali be kenoo saŋ na, m be ali daani la, ali a kuwo kisikisi baake. Ɲiŋ ne be Gambia. Ɲiŋ ne be Gambia de. The dolphin is the king in the sea. Ɲeeri wo ɲeeri maamanta, niŋ a lafita a se i kunoo. Ɲiŋ ne be Gambia saayiŋ. Niŋ sirandiŋ semboo warata nte ti, a ye naa a ye ɲapi n kaŋ. A ye naa a ye ɲapi n kaŋ, a ye n na kenoo taa, a ye n na feŋo bee taa m bulu. Because n ka NPP le faasaa. M be banturiŋ Barrow le kooma. Moo te kuu noo la jee. I ye taa ministeriyaa, minister mu NPP le ti. Because Dawda Jallow, wo maŋ a bulubaa niŋ a maraa faŋo loŋ, wo maŋ a loŋ a ka miŋ faŋo ke. Bari tilimbaliyaa miŋ be laa kaŋ, look at the poor people. They are sleeping on the street. Jumaa le be i faasaa kaŋ bii? Lawyer Yakumba Jaiteh. Gambia bee duwaa Yakumba Jaiteh ye. I maŋ a je niŋ a duuta, UDP le ka ali faasaa. Bari i ka ali nene, i ka a fo ali ye ko UDP mu fitina kafoo le ti. Nte si tara fitina kafu kono. Nte. Niŋ ali pareeta i ka a fo UDP mu tribalist party le ti. Nte maŋ ke Mandinka ti. Muŋ ne ka nte bulandi Mandinkoolu nooma? Nte si tara Mandinkoolu nooma, i ka a fo patiyo miŋ ye a loŋ ko wolu ko itelu ye Mandinkayaa doroŋ ne je. Nte si a bula wo nooma baŋ? Fo nte Mandinkoo ti? Nte maŋ ke Mandinka ti. N baamaa wo le Mandinkoo ti. Nte ŋa Mandinkayaa horoma le. Because i ye moolu kanu le, i ka moolu le coki. Mandinka maŋ different loŋ. Ntelu le ka Mandinkoolu differentiate. Yes. Ntelu le ka Mandinkoolu differentiate. Ntelu Fuloolu, ntelu Suruwaalu, ntelu le ka i differentiate. Basically, ɲiŋ sii fuloolu le faŋo mu faŋ. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. This is not about tribalism. Niŋ miŋ ye a je ko tribalism le, it's your bread and butter. I don't even care about that. I give a toss to that. Ɲiŋ miŋ mu tooɲaa ti, ali ŋa a fo ɲoo ye. UDP loota le ye a fo ali ye ko land reform be ke la wo bankoo kaŋ ne. Anduŋ this is very, very important puru land reform ye ke wo bankoo kaŋ. Because wandi kene jelu le problemoo be Gambia, a be laariŋ, niŋ miŋ taata bampu mansakundaa kooma, moo buka wo maa. Moo buka wo maa. Ali ŋa wo bula. Gambia is one. Gambia maŋ a loŋ jumaa loŋ Fula ti, jumaa loŋ Seereeri ti, jumaa loŋ Joolaa ti, jumaa loŋ Manjaaki ti, jumaa loŋ Suruwaa ti. We are all one. Let's do this. Ntelu ka intermarry le. We are all one. But this is very disheartening. I ye taa moo ye a la struggling bee ke. Moo jelu le be mansakundaa dookuwo la, i ka dookuwo ke fo i ye pension. I buka koridaa faŋo loo, i buka buŋo faŋo loo noo, sako ka koridaa soto. Ɲinnu ye struggle ye i la koridaa loo. We both have to show solidarity to these people. This is very sad. Sarta Dramé, i be laariŋ buŋo le kono. Niŋ i ye a tara de i la naafuloo ye wo le bondi a kuntu, i la kenoo loŋ. Saayiŋ faŋo niŋ wolu stayta wo to, wolu ye i la koridaa loo jee, wo keta wo dulaa le ti. Ŋa a miira faŋ hani ye a tara Sarta Dramé le taa mu, mansakundaa ɲanta juubeeroo le ke la ɲiŋ na, hani ye a tara ko they would pay, Sarta be a fo la le ko ate suulata kodoo miŋ na jee, a ye kodoo miŋ dundi jee, they could give her, because land value be ɲaamiŋ, i ye kodoo dii a la. Bari ka moolu fintindi i la koridaa kono, i ko wolu ye finti. Silaŋ wo buŋo la, ali be ke la ɲaadi, ali be i bee boyi la le baŋ? Ali be wo buŋo boyi la le baŋ? Because ŋa a moyi doolu ye bunjaŋo le loo jee. Doolu ye selifoo le loo jee. Niŋ nte semboo ye ɲantaŋ buŋo le loo noo jee, Waakala buŋo, nte ŋa wo le soto. Adama Barrow, you are a president for every Gambian. Think about the poor Gambian people. Think about the vulnerable people. Adama, a stop ka a fo ko, ɲinnu loŋ ɲiŋ ti, nte be wolu le faasaa la. A stop, a bula. Think about your graveyard. I ye wo moolu minnu kumbondi, doolu niŋ i diŋolu, dindiŋ mereŋolu loŋ wo ti. Wo dindiŋolu minnu bi jee, one of them could be a president in that country. I ye a miira ko wo nene be ɲina la wo la le baŋ? Ali ŋa miira the poor vulnerable people la. Wo le ye a tinna UDP, ali naa naŋ ali ka ready programoo ke kabiriŋ saayiŋ, ali ali la five point agenda le bondi baŋ Gambianoolu, let them know it to their fingertip. Because Gambianoolu maŋ ali fahaamu de. I maŋ ali fahaamu. Doctor Mane, Doctor Larry Ceesay, minnu ye a loŋ ko ali ka taa medialu to, ali a kata baŋ, ali ka five point agenda le samba, ali ka a fo moolu ye. Let the Gambian people know what is the value and stand for UDP. You see, we need to be serious. You see, Gambia, niŋ m maŋ Barrow bondi Gambia, Gambia is going to suffer. Gambians will suffer. Gambians will not have respect in that country. And we will not have respect in our continent, much more the worldwide. Because corruption is rampant in that country. Greeting, brother Sisla Jadama, m be i kontoŋ na baake. Corruption is rampant in that country. We have valuable people in United Democratic Party who have always served the whole world. I ye duniyaa dulaa bee le serve. Saayiŋ i naata i ko i lafita naa la ka Gambia maakoyi. Wolu maŋ suula kori. Wolu ka pensoŋo miŋ soto, i buka wolu joo dalasoo la, i ka i joo doolaalu la. I ka i joo doolaalu la. They can pay how many Gambians in that salary? Anduŋ hani bii niŋ i lafita contract la with United Nations or this international organization, or they will have it. But i ko no, we want to go and salvage our nation because our nation is dying, is sinking. Niŋ i fintita i ka a fo ali ye ko, ɲiŋ mu sii fatanfansilaalu le ti. I ko niŋ i naata i be Mandinkoolu, i be Suruwaalu bayi la le, i be Fuloolu bayi la le, i be Joolaalu bayi la le. I maŋ a je keebaa miŋ ye wo fo bii, a daa niŋ a ɲaa bee ka jiyo bondi, i ka a miira pompo. N faŋo bariŋ, Dembo by force, n bariŋ, n bariŋ no. Should Dembo by force say that? Musu doo be ate bulu, wo mu Suruwaa le ti. Anduŋ ate mu Mandinkoo le ti. Bari a ko Mandinkoolu ko niŋ itelu siita, i be Suruwaalu bayi la le. Bari Suruwaa musoo be ate bulu. Ale Dembo by, bari a naata muŋ ne fo? A ko haa, ŋa ɲiŋ ke politikoo le kamma, keebaa baa miŋ be ko Dembo by force. So, the vulnerable people, ali ŋa i miira la. So, Yakumba Jaiteh, bravo. We say thank you very much that ko you are standing for these people, not because of the money. I maŋ a je lawyer miŋ ye i charge kodoo la, wo ka ate loo noo le. But Yakumba Jaiteh took up the case. This is about UDP. So, Gambia, ali UDP juubee. Ali ŋa palaasoo dii i la baŋ ŋa i juubee. Ali ye local government je le. N ko ali ye a je le soobeeyaa miŋ be jee. Sako niŋ mansakundaa UDP le faŋo be siiriŋ jee. Sako niŋ mansakundaa UDP le be siiriŋ jee. Ali ye a miira ko Gambia be muŋ na mansakundaa siifaa soto la? Gambia be dooyaariŋ ɲaamiŋ. In the long run, niŋ UDP be siiriŋ jee, maybe i la first 5 years, first 10 years, wolu be ke la reforms le ti, development ye naa, i ye naa juubee ko i be muŋ ne ke la noo, pour que Gambiyankoolu faŋ ka social system o samba naŋ jee. Because Gambia dooyaata. I maŋ a je tuloo be n bulu Gambia, m maŋ a loŋ n na tuloo ka duŋ daamiŋ. Bari wo tuloo dammaa dammaa, niŋ mansakundaa kendoo be Gambia, every household should get money from the state. Ɲiŋ ne mu United Democratic Party lonkaŋo ti. Bari Barrow ye a fo ali ye le, a ko a ka kodoo le dii ali la. A ko muŋ ne ye a tinna ali ka taa party doo to, kodoo be ate le bulu. Fo Barrow maŋ a fo? Barrow le ye a fo. A ko a ka kodoo le dii ali la. So Gambiyankoolu, alitelu mu puraalu le ti. I ka maanoo le fayi ali ye aniŋ tiyoo, ali ka a copi. Because kodoo, Barrow ko ali be a noo kaŋ wo le la. You think that person will respect you people? Ali ka ali faŋ ne nene. Ala baraka, nte la dookuu waatoo siita, 5 minutes wo le tuta. Ala baraka baake. M be muru la naŋ ne, m be ɲiŋ kuwo kisikisi la, m be finti la naŋ, m be a kuwo ɲiŋ diyaamu la, inshallahu rabbi. Fo waati doo, I thank you all. Yakumba Jaiteh, bravo. Always stand for the poor people. Abaraka.